ayithi Thixo wam undishiya nganina. Ithi Thixo wam undishiye nganina. Which means kukho into ekhe yenzeka. Yeah. Kubekho into ekhe yenzeka. Yathi ukwenzeka kwayo loo nto wabuya waphinda wabubona ubuso bukaThixo wamfeyisa. Because you cannot face umuntu ongamboniyo. Umfeyisele uthetha into egqithileyo kanti lo muntu ngokwawumboni. Uthi ngoku undishiye nganina. Which means bekube kwakho ixesha lokwahlukana. Kodwa inayo into ethi kwakweli lizwi baphinde badibana. Xa engena phu Yesu kweli lizwi lesine, ungena uYesu sathi apha kuyise. Xa engena apha kweli lizwi lesine, uYesu apha ungena esadliselana ngala vesi ethi nina nakuchithachithwe lowo abheke kokwabo. Nindishiye ndedwa. Ukanti andindedwa. Kuba mna nobawo sibaya. Kwayo bawo unam. Ngena ke kweli lizwi Yesu esathi bakumka bonke abantu abazana nam usekho yena ebubomi ba xa engena ngenapha futhi qashikiswa naye laa ngoma ebekhe wayiva esithi ndihlekwe lutshaba. Ithi uyothixo tu because xa ingena apha ungene sawela amazikayisi ilizwi likaThixo. Uthe eseva ngolo hlobo mongameli, uthi umbhali kwavele kwamnyama ngephanyazo, kwamkuba umnyama ubukhulu. As much as ezi zinto zonke zezikaThixo, kodwa ubumnyama bu-associatwa noSathane, ukukhanya bu-associatwe noThixo. As much as izinto zidalwe nguThixo. Yilaa nto naxa siniye emachantini udibana nomntu esithi makuthethe ubumnyama uvele ukukhanya. Because ubumnyama buza nencutheko. Ubumnyama buphatha umntu kabuhlungu. Ilizwi likaThixo. uYesu ke uzibhaqa elapha ke kule nzonzobila yobumnyama. Uthi umbhali kungqunga izikhulu ebesigqiba apha laa nto yakusasa. Kusawufika ubumnyama zitshintshatshintsha irooms. Asinandawo yokuhlala, ziyangibalazi. Ngenxa yoba sisoyika le meko yobumnyama balapha emngcwabisweni. Ilizwi likaThixo. Andikwazi rhudulu ukugqitha nje kobumnyama because la mazwi oqala mongameli axoxwe for uthethe kathathu Yesu ngeeyure ezintathu. Wathetha amazwi amathathu. Kodwa ngoku kuphela iiyure ezintathu. Thecwaka uYesu. Ilizwi likaThixo. Mandithethe into ethi mhlawumbi kusenokwenzeka ibiyi-second the last round
kaSathana le noYesu. Kuba kaloku uSathana ngumntu we-second round. I'm trying to say, don't boast first round. But boast ungathetheli phezulu first round. Ngandoli first round. Because uSathana lo ngumntu we-second round. Uthi xa kuYobhi uthi uvela phi Sathana, uthi ekutyhutyhatyhutyheni awumenzakalisanga na uYobhi. Sathana wacela i-second round. Cela i-second round. Xa besiqala le nto, Sathana uthatha uYesu umisa somewhere. Amkhombisa izinto. Athi Yesu sukuhambe emveni kwakhe. That was the first round. Ndicinga uba ngoku umbona uSathana uYesu vulnerable, engakazi ukwenza nto, elapha phezu komnqamlezo. Wacela i-second round. Izulu ke lifuna uqiniseko kokuba uphumela ngendlela eyiyo uYesu, because alimenzeli favors, limdlalisa i-away game. Izulu linamathuba okudlalisa emhlabeni kaSathana. Bekho amathuba oba angakudlalisa kwi-home ground uThixo. Uthi umbhali ke akadlalisa kwi-home ground, wadlalisa i-away game, so that azathi xa ebuya abuye ulwamvila lwesono esibothile ngokupheleleyo. Kaloku iGetsemane besithi mayihlule le ndebe, kodwa xa ihlula le ndebe kungabikho ngokwam ukuthanda. Ndivumela mongameli ndithi yiyo le ndebe, yiyo le ndebe, yiyo le ndebe apha ku-4 le ndebe ithandazela eGetsemane. Yiyo le ndebe, ilizwi likaThixo. Uqhubisana ke nale ndebe for 3 hours kumnyama. Yesu uthe cwaka, akakhwazi Thixo. Ngasuthi masilibaleke ngomonde uqatha olubekwe phambi kwethu, ubhizi ulungisa ukuhlala. Mandigqitheke, ndigqitha ngelithi kwavela umsobomvu after 3 hours. Xa kuvela umsobomvu after 3 hours, uthi umbhali uMatthew Henry, he complained and cried. He complained and cried. Kajeni inkhumbuza la ndawo sasikuyo. Sasisithi la ndawo sasikuyo mfo. Kuthiwe phaya comply and complain later. For now, comply and complain later. The problem yamakhamente athani kwi-task aqale ngokukhomplayina engakhomplayanga, kodwa apho uYesu ndibone khomplayile. After he complained and cried. Ngezwe likhulu ilizwi likaThixo, wakhala ngezwe likhulu. Uthi umbhali ke xa ukhala uYesu apha, isikhalo sakhe ayisizwe sakaDodobawo. uDadobawo
wayenesikhalo esithi umfazi obhujelwa indoda unesikhalo sithathu aziboshineke ezokhalo esindileke mfazini ushiye indoda ilizwi likaThixo. Kodwa ke izikhalo esingazumuva uThixo sindifanele lesa sikhalo ngexesha uYesu onyuka intaba uthi umbhali kwavela intombazana embambazela ngasemva emlilela. Kaloku namantombazana ntshontsha ayehayarishwa ukuze qho akunyuka umnqamlezo ngonezi zibambazelo alilapha. Kodwa uthi uYesu xa wambona uba enza njengesiqhelo wawufaka lesithi sibelele nina. Because ngamanye amathuba sikhona isikhalo esingamuzi uThixo, kodwa ndivumeleni ndithi isikhalo esibazali siyamuva uThixo kwisihlalo sakhe sokugweba. uThixo wathi umuntu osesihlalweni sokugweba uThixo, kodwa ngenxa yesikhalo amuva uThixo esihlalweni sakhe sokugweba. Exodus 3 verse 7 uthi akuneke ndikuvile ukukhala kwabantwana bam ndihlile ndisebahlala because uThixo uyamuva isikhalo. uThixo bazali akasifuni isikhalo, kodwa eyona nto mhlawumbi esibethayo asisebenzela ndawo ithi amadini kaThixo angumoya, because uThixo that is what is looking for in order isikhalo simuve. But kokwesithathu kapha sidibana noKristu ekhala khale phezu komngcwaba kaLazaro wakhala samuva uThixo isikhalo wasebenza ngaloo nto. I think ndikunika something ndithi samuva uThixo isikhalo esamanyani then uThixo wasebenza. Xa nebudibana nesokwesibini uthi xa nebudala kwintaba abone umzi Jerusalem uthi umbhali wathi awubona kodwa ngoku apho kwesithathu after he complied uyalila apho Yesu uthi asakulila akhwaze ngezwi elikhulu athi Eloi Thixo wam undishiye nganina kuba ngoku busukile ubumnyama kwavela ukhanya. Kuyanyanzeleka uYesu aziqonde imbeko bekuzo sasamnyameni, imbeko zakhe sasamnyameni face uThixo ukuba kaloku uThixo singasiphi izinto singakuva ukutsala kukaThixo, kodwa face uThixo. Okokugqibela apha uYesu uva intlungu, uthi umbhali le ntlungu ayivayo umongameli ingaphezulu kwintlungu yomnqamlezo. Le ntlungu yokushiywa nguyise ingaphezulu sali kwintlungu yamanxeba omnqamlezo. La manxeba omnqamlezo amonzakalisile kodwa awafiki kwintlungu yokushiywa nguyise. Xa usentlungwini mbiza bumbodlisi buyasuka wathi ube sentlungwini uyeke uthethe ilanguage zamanye amazwe, uthethe home language yakho because usentlungwini. Akumnandanga ke ushiywa nguThixo, because noSamson wathi xa neshiywa nguThixo wakhwaza wathi ngezi sihlandlo sodwa Nkosi kawuphinda ubuye. Ndizama ukuthi kuwe ke zama ukusondela kuThixo sukuthi impakamo yakho uyivumele ikonzakalise. Inyaniso ngeyoba bangemka bona abantu abasondeleyo kuwe abanamsebenzi, zingemka iitshomi zakho esisondeleyo kuwe azinamsebenzi, zingemka nee-colleagues zakho azinamsebenzi. Kodwa ndizama ukuthi don't allow your pride ikonzakalise ushiywe okanye ushiye uThixo. Xa ndivala ke ngaleka
ndicomplayile kwizinto uThixo ebendinike zona ndacomplya ndililile phambi koThixo kodwa imbeko yam ayitshintshi ndililile phambi kobuso bukaThixo kodwa imbeko yam ayitshintshi ndikhwazile ndaziva intlungu ngenxa kaThixo. So what may I do now? Because ngoba zonke izinto ebemele uba ndizenzile umrhamente ndizenzile elam kuwe lithi usenokokuba ezo zinto uzenzile kodwa there's a missing point oyishiya ngasemva. Ulibala into yoba mhlawumbi ibiyiformality kuwe ezi zinto ubuzenza kodwa ndithi kuwe ngoku amadini kaThixo into efuneka apha isikhalo sakho mabe sisigalo esisuke emazantsi esivaleka ukoneli nje kukhala kodwa ukwazi ukuthi Eloyi lamasaba kathana Thixo wam undishiye ngalini.